раёсати корҳои дохилии шаҳри душанбе шоми 14и майи соли 2024 аз боздошти ду наврас барои дар ҳолати мастӣ вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ хабар дод шоми с майи соли ҷорӣ тақрибан соати 00 дақиқа як духтари ҷавони сокини шаҳри душанбе тавассути почтаи электронӣ ба мақомоти милитсияи пойтахт дар он хусус муроҷиат намуд ки дар кӯчаи носир муҳаммад наздики собиқ бозори шомансур ду ҷавонписар ӯро در شنوم حقارت های قبی دوده شن و شرف او پس در نتیجه پیشبرد کروی فوری و جستجوی با گذشت همگی چند ساعت اجانب کورمندان میلیتیا جوانان گمانبر معایم و دستگیر کرده شدند و به شوبه کوروی داخلی دست کرده شدند خود دستگیر شدگان و یا نزدیکان آنها برای شهر قجر دست نیستند ولی بنا به گزارش مرکز مدبوط میلیتیا دوشنبه زمنی سنجش مهان گردید که اینها شهروندان маҳмадуллозода абубакр соли тавудаш дуазрчр ва ноболиғ ғоибов мебошанд дастгир шуда муҳаммадуллозода дар ҳолати маси қарор дошта дар макони ҷамъиятӣ нисбат ба ҷавондухтари муроҷиаткунанда чунин амали зиштро раво дидааст вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба муҳаммадуллозода тибқи талаботи моддаи чсадшатсе кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷмитоҷикитон барои дар ҷойҳои ҷамъиятӣ нӯшидани машруботи спирти протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд ҳамзамон барои дахлона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ нисбат ба номбурда тибқи талаботи моддаи чадша майдавбошӣ ва нисбати волидони ноболиғ ғоибов тибқи талаботи моддаи над кодекши ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии ҷмитиитон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда барои андешидани чораҳои дахлдори қонунӣ ба додгоҳ ирсол карда шуданд ба волидони ғоибови ноболиғ тибқи моддаинд برای خنوک نظری در تربیه فرزند تا 360 سومون جریمه تعدید می ولی محمد لزوده را برای مایده و باشی می جریمه و یا تا 15 شبونه روز حبس کنند. کربران در زیر این خبر با ذکر سال تولد ابو بکر محمد لزوده که 2004 است از آن ایسار نگرانی کردند که سین سال اونهایی که شراب می نوشند خیلی جوان شده است. در جامعه اکثر مسلمان توجکستان نوشیدن مشروبات همچون یک عمل ناخوب و زاینده جرم و دیگر محکوم کرده می شود اخیر عجم استعمال مشروبات در کشور خیلی کوهش یافته است ولی همچنان تقریبا هر روز در باره در حالت مستی دست به یگان قانون شکنی زدن شهروندان یا دچار صدمه شدن رانندگان مست خبرها به دست می رسند